ti sad? Što se misliš? Ma. Ja. Pazi, Igore, pazi, snimam, ali pazi. Svaka čast. Majka, ti izbjeli. Pazi! Evo, bok ti sam! Pa treba sam ja! Evo, htio prvo slušaj sam, digo ga, ja. Ajde, tamo prikolicu vidio, no. Detalje. Evo, prvo sam bacio prikolicu dalje. Ne trebaju mi ti evo, evo. Vidiš on, je posti. Dobro, pa preći jebote.